الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Биз сизге айтмагъа токъташгъанбыз намазны гьакъында, намазны да енгиллигини гьакъында. Аллагьу Таала бизге уьйде болсун, сапарда болсун, къазаватда болсун, къоркъув болсун, яхшылыкъ болсун, янгур болсун, любой заманда намаз къылма бизге буюра. Тек бираз къыйын болгъан заманда Аллагьу Таала бизге енгилликлер бере дагъы. Къоймагъа ихтияр ёкъ, но енгиллик бере биз этсин учун. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعل عليكم في الدين من حرج. Аллагь сизге динни ичинде къыйынлыкъ этмеген. Аллагь сизге рагьатлыкъ этген. Сиз намазланы къоймасын, оразаны къоймасын, башгъа ибадатланы къоймас учун Аллагьу Таала сизге енгилликлер бере. Шу къыйын кюйде къалгъан болса, может, айтар эдик, я, къыйын чы деп айтмагъа. Аллагьу Таала бизге енгиллик бере. Боламысан эретуруп эт, болмаймысан олтуруп эт, олтуруп болмаймысан ятып эт, намазындан эт, намазындан болмаймысан намазсыз эт. Бизге къоймагъа да ёкъ. Ону учун сагъа къыйынлыкъгъа гёре ёллар эркин бола, ёллар эркин бола, къыйынлыкъгъа гёре. Аллагьу Таала сапаргъа чыкъмакъ учун бизге сапарны бираз قطعة من العذاب, адам къыйынлы деп айтгъан, неге тюгюл эсе, парахатлыгъы ёкъ, ашы ёкъ, тала, арый. Шону учун Аллагьу Таала бизге сапаргъа чыгъамыса, бизге намазны енгиллик этме ихтияр берген. Намазланы къайсылары енгиллик эте? Тюш намаз эки бола, экин намаз эки бола, и яс намаз да бола эки. Къалгъан уьч ракат да маркиш намазда бёлюнмей, еринде къала, и эртен намаз да бёлюнмей, шо еринде къала. Шо намазланы дёрт ракатланы бизге Аллагьу Таала ихтияр берген, немеге? Къысгъартмагъа. Шу къысгъартмакъ учун Пайхаммар, Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. صدق الله العظيم. Сиз ёлгъа чыкъсагъыз, Аллагь айта, сизге гьеч пуршавлукъ ёкъ дей. Шо намазланы къысгъартмагъа ихтиярыгъыз бар деген. Бу аят тюшген болгъан биринчи бир давну вакътисинде. Бу бир къоркъув замандан, бираз парахат тюгюл заманларда баягъы этип-этип алгъасап гетмек деп болгъан. Тек бу Умар бин Хаттаб айта, аят тюшдю дей, шу аят. Бу намазны къысгъартма ярай деп айтып. Тек халкъ гьали парахат дей, дав ёкъ, бир зат ёкъ, ону къысгъартмаса да ярай чы деп айтма сюйген. Бугъар айтгъан заманда Яъла бин Умайя, Умар асгьаб айтгъан, мен де шондан ажайып болдум дей. Давай Пайхаммаргъа сорайыкъ деп, Пайхаммар алейгьиссаламгъа сорай шуну, гьали парахат заман, къысгъартмаса да ярамаймы деп Пайхаммар алейгьиссаламгъа айтгъан. Пайхаммар айтгъан: صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته. О садагъа дей. Аллагь берген сизге енгиллик, о садагъа, яхшылыкъ. Аллагь берген затны алыгъыз. Тарыкъ тюгюл магъа деп айтмагъыз. Аллагь берген затны алыгъыз дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шо дав вакъти болсун, сюйсенг сапаргъа чыкъгъан парахат вакъти болсун, сагъа Аллагь ярата намаздан къысгъартмагъа ва намаздан бир-бирине жыймагъа да ярата. Сонг, намазны, къардашлар, къысгъартма ярай къачан? Уьйде бугюн тюш намазынг болду сени. Муна тюш намаз болду, сен уьйдесен. Чыгъып гетдинг. Тюш намазны уьйде къылмай чыгъып гетдинг. Юртдан чыкъдынг, шу уьйде болгъан намазынгны да сапарда сагъа къысгъартмагъа ярай. Яда экин намазгъа чыгъып гетдинг, например. Экин намазы сен уьйдеги заманда болду. Аллагьу акбар, намаз чакъырды экин намазны. Ондан мурат тюгюл. Сен уьйдеги заманда сагъа дёрт борч эди чи ону. Шо намазны мен дёрт этме тарыкъ деген зат тюгюл. Шо намазны къылмай уьйден чыгъасан, юртну территориясындан чыкъдынг, ну, барагъан ер йыракъ буса, шо уьйде борч болса, шо намаз сагъа, къыргъа сапаргъа чыкъгъан сонг, шо уже борч бола. Шо меселде, масала, сапардан гелесен, сагъа сапарны къысгъартма герек сагъа ону, тек къысгъартмадынг сен ону. Уьйге етишип къалдынг. Юртну территориясына гиргендокъ, хоть сен шо намазынг сени сапарда сагъа борч болгъан эки ракат къылма ярай сапарда, уьйге гелген сонг да шонда эки этме ярамай деген, сен уьйдесен уже дёрт этме тарыкъ шонда. Мен бу, мен барын да айтып чыгъайым, мен буну. Сизин кёп соравларыгъыз бар, мен сизин бетигизге къарап тураман мен сизин. Соравларыгъызны берерсиз. Гьа, мен бир, может, сиз айтасыз, мен уже айтып къояжакъман муну. Бир охуп чыгъайым мен муну барын да. Сапар болмакъ учун, сапар болмакъ учун юртну дазусундан оьтме тарыкъ. Гьали мен сапаргъа чыгъайым деп, уьйде де къылып чыгъып къалма ярамай сапар намаз. Уьйде сапар намаз къылынмай. Сапар деп эки ракат сюннет намаз къыла, о ёлгъа берекет учун де къылагъан, ону айтмайман. Мен айтаман, тюш намаз, экин намаз, маркача намаз, яссы намаз, шолар къысгъартылагъан бар чы. Шолар уьйде къылынмай олар. Юртну территориясындан чыкъдынг, шо башлана. Масала, шо якъгъа барып чыкъсанг, о путугъда межитде уже къылма ярай сен сапар намазны. Бу якъда, например, уже бу бизин переездден, затдан оьтдюнг, уже о якъда да шо кюйде ярай. Дазудан оьтме тарыкъса, дазудан оьтмей туруп къылмагъа ихтиярынг ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Анас айта, Мадинагъа баргъанлар биле, Мадинадан чыгъып, тюш намаз къылдыкъ дей, Мадинада болгъан, дёрт ракаатны булан, и о игьрам байлайгъан ер бар чы, Мадинадан 8 километр, Зулхулайфа деген ер бар. Шонда бардыкъ дей экинни намазгъа, экинни намазны онда биз къысгъартып этдик дей. О Зулхулайфа Мадинадан чыкъгъандан сонг. Сонг, адам чыкъгъан заманда барагъан ери, шону, эгер сен шону барагъан еринге 4 гюн къаламан деп айтсанг, ният этсенг, гьа, мен ону 4 гюн къалажакъман деп ният этдинг, къастынг бар сени. И гирген-чыкъгъан гюню саналмай, общий 6 гюн болуп къала. Сен шонда етишгендокъ, сразу сени сапарынг битди. Англашыла? 4 гюн турагъанны билемисен, ровно шонда, гирген-чыкъгъан гюню санамай, ровно 4 гюн турагъанны билемисен барагъан еринге, шо ерге етишгендокъ, сени сапарынг битди. Всё. Сен мукъимсен уже. Шону этме тарыкъсан, как положено, дёрт ракаатны барына ер кюйюнде. Амма сен баргъан заманда шо 4 гюн къалагъанны стоп билмейсен. Вообще къалмайсан 4 гюн. Шо баргъанда ерине де сапар этип туражакъсан, шо 4 гюн къалмайгъанны билгенден сонг. Яда буса шо 4 гюнге ошай баргъансан, бир затны алма тарыкъ, запчасть алма тарыкъ, операция этме тарыкъ, палан этме тарыкъ, муна бу сагьат бажарыла тура, муна геле тура деп, муна бугюн, муна тангала, муна бугюн, тангала деп, шо билмейсен точно. Шо 18 гюнге ерли ярай. 18 гюнге ерли ярай шо. Эгер сен точно билмейсен. Баргъансан борчунг алмагъа, муна тангала гелемен, тангала токътагъансан, тангала айта, муна бирсигюн, муна гелди о адам. Муна сен эсинге бирсигюн алып гетип къаламан деп турасан, бирсигюн бирдагъы айта сагъа, бирдагъы бир гюню, бирдагъы айта, бирдагъы айта. Шолай билмейсен, 18 гюнге ерли сени сапарынг болуп тура еринде. О да гирген-чыкъгъан гюню санамай, о да 20 гюн болуп къала да. Эгер точно билмейсен. А уже баргъанда шо 4 гюн къалагъанны билемисен точно, сразу сени намазынг, сапарынг 4 къыла этесен, как положено, дёрт ракаатны как ерине кюйде. Бу Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан къазаватда болуп да Гьусайин айта, Имран бин Гьусайин, Пайхаммарны чы Макканы фатгьу этеген заманда болуп дей, баягъы онда дав нечик бола? Муна бугюн нападение этебиз, бажарылмагъан, тангала стратегия бар чы. Тангала этме тарыкъ, олар кёмек гелген, давай бирсигюн этейик, давай артгъа таяйыкъ, алгъа таяйыкъ деп, шолай замандан 18 гюн къалдыкъ дей. Гьусайин айта, биз шо фатгьу Макка болгъан заманда, Пайхаммардан биз чи, алейгьиссалату вассалам, Маккада 18 гюн къалдыкъ дей, бар намаздан къысгъартып этип турдукъ дей. Шундан алгъан шо, бу гьадисден, шо точно билмеген сонг 18 гюнге ерли ихтияр бар. Сонг, сен сапар этемисен, эки ракаат этемисен, сен местный адамны артына тюшме ярамайсан. Англашыла? Бары да бир межитге, бар халкъ, оьзюню местный халкъ бар, намаз къыла тура олар. Сен оланы артына тюшсенг, сагъа эки ракаат этмеге ярамай. О тюшме ярамай дегенде о маъна тюгюл, айрыча жамаат эт деген маъна тюгюл, о тюз англама. Англашыла? Гиргенсен, жамаат бар, местный халкъ бар. Не этежексен? Шоланы артына тюшюп этежексен намазынгны, биринчи намазынгны толу этежексен, масала, тюш намазы дёрт ракаат, салам берген атылып туруп, эки ракаат сапар намазынгны, экинни намазынгны этежексен. Англашыла? Ерли халкъны артына тюшсенг, къысгъартмагъа ярамай. Сонг, ана бу ярай. Сапарчы адамны артына тюшсенг, не проблема? Эки ракаатдан салам бере бу, сен артда туруп продолжить эте намазны, узата намазны. Онда проблема ёкъ. Амма алдагъы адам ерли халкъ буса, ерли адам буса, сапарчы артына тюшсе, шо къысгъартма ярамай да. Шо къысгъартма ярайгъандай йимик, намазланы бир-бирине жыйма да ярай. Тюш намазны экинни намазгъа, маркачаны яссы намазгъа. Тюш намазны эртен намазгъа ярамай. Англашыла чы, булайынча ярамай. Маркача намаз экинни намазына ярамай. Яда яссы намазны эртен булан ярамай. Только ярайгъан намазланы айта тура гьадисде. Тюш намаз экинни намазына, сюйсенг алгъа, сюйсенг артгъа саласан. И маркача намазда сюйсенг артгъа саласан, яда яссы намазны алгъа саласан. Муна шу дёрт де намазда ихтиярынг бар алгъа, артгъа тебермеге и къысгъартмагъа. Къалгъан намаз еринде тура. Эртен намазда эки кюйде къала, и маркачада уьч кюйде къала, ну, теберип боласан, алгъа, артгъа теберип боласан. Алгъа тебермек учун яда артгъа тебермек учун оьзюню бар шартлары. Эгер Пайхаммар алейгьиссалату вассалам атда буса, атындан барып тура буса, муна тюш намаз болду. Или маркача болду. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Токътагъыз, намазны токътайыкъ», — деп айтмай Пайхаммар алейгьиссалам. Пайхаммарны суннаты, Пайхаммарны ёлу, Пайхаммар алейгьиссалам атындан барып тура буса, эгер намаз болса, не этеди? Намазны тебереди артгъа. Артгъа теберип, сонг бир парахат токътагъан заманда эте. Шу Пайхаммарны оьзюню суннаты, алейгьиссалату вассалам. Гьалиги заманда буса сизге де, бизге де касается эте, машина дагъы да разгонну барып турасан, разгон тас этме тарыкъ тюгюл. Намаз вакъти болду. Тебер намазны артгъа, гьайда. Шу Пайхаммарны ёлу шу. Тебер. Сонг бир айры онгайгъа гелген заманда гьар да токътап намазны этежексен. Бир дагъы бир зат, мен тебермеге ният этген учун токътап шо намаз къылма ярай. Мен тебергенмен чи деп айтып, ону башгъа экинни намаздан борчлу болма. Англашыла чы? Хоть сен тюш намазны теберсенг де экинни намазгъа, бир 5 километрден къарай бир арив межит болуп къалса. Не этсенг, токътап сагъа намазны къылмагъа ярай сагъа. Экинни намазны тартып къылып къояжакъсан, проблема ёкъ. Сонг, алгъа гелмек учун, экинни намазны тюш намазгъа тартмакъ учун, яссы намазны маркачагъа тартмакъ учун бар оьзюню условиялары. Не затдыр? Так, биринчиси, обязательно сен намазны алгъа тартсанг, оьзюню гелеген кюю бар чы, порядок. Тюш намаз, экинни намаз. Маркача намаз, яссы намаз. Обязательно шу оьзюню порядкасында болма тарыкъ. Экинни намазны къылып, сонг тюш намаз къылма ярамай. Эгер алгъа тартгъан заманда. Англашыла? Амма теберсенг, проблема ёкъ. Теберген заманда тюш намазны экинни намазгъа тебердинг, экинни намаз биринчи этип, сонг тюш намаз этсенг де ярай. Амма алгъа тартгъан заманда обязательно оьзюню очерединде этме тарыкъсан. Сонг, эгер сен жыя бусанг, намазны жыя бусанг, обязательно биринчи намазда сен айтма тарыкъсан о намазны жыягъанынгны. Эгер бу намазны этеген заманда бир зат да этмей, о намазны гьакъындан, экинчи намазны гьакъындан бир зат да этмей, намазны къылып битип къалсанг, не этежексен? Битди. О экинчи намазны уже оьзюню заманында къылажакъсан. Шо намазны тартмакъ учун, обязательно тюш намазны этеген заманда экинни намазны тартмакъ учун, тюш намазны ичинде мен ният этдим тюш намаз къылмагъа, экинни намазны тартгъан гьалда деп, экинни намазны сен обязательно байлама тарыкъсан. Эгер байлама да байламай, гьар да намазынг битип къалса, ният этегенде шону айтмакъ сюннет. Амма ният этегенде унутуп, намазны ичинде эсинге тюшюп къалса, ихтиярынг бар, намазны ичинде мен ният этдим тюш намаз, экинни намаз тартма деп, юрегингде айтып къойсанг, о да, шо да санала башгъа. Айлай бир затда намазынгны салам берип битип къалсанг, шу экинни намазны оьзюню вакътисинде этежексен. Сонг, арасын бёлме ярамай. Гьали бу тюш намаз къылгъан заманда сюннетлер бар, например. Тюш намаз къылдынг, экинни намаз, арасына не зикру этме ярамай, не тасбигь, бир зат этме ярамай. Сразу салам бердинг, атылып туруп, къамат этип, сразу экинчисин этесен. Арасын бёлме ярамай. Амма теберген положение бар чы. Тюш намазны тебергенсен экинни намазгъа. Англашыла? Шо вакъти тюш намазны этип, арасын бираз бёлсенг де проблема ёкъ. Англашылды? Тартгъан заманда бираз строгий. Тюш намазны, экинни намазны тартгъан вакътисинде бираз строгий. Ара бёлмей этме тарыкъ. Амма теберген положениеде проблема ёкъ. Сонг да сапар болмакъ учун сапар намазынгны сен ахырына ерли болма тарыкъсан сапарда. Масала, поезд геле буса, Буйнакскиден тавдан гелесен, масала, поезд геле, тюш намаз къылып турасан, гьали гьар бир ерде токътап къалып туруп, гьали еринде токътап къалып. Битди. Экинни намазны къылажакъсан уьйде. Уже о сапар айрылып къала шо намаздан. Салам бергенче сен болма тарыкъсан сапарда. Экинчисине къошулмакъ, то есть. То есть ният этип къошулсанг уже, шо намазны уже сагъа этмеге ярай. فلا يضر أن يصل إلى بلده أثناءها. Намаз этип турагъан заманда ортасында туруп къалып етишип къалсанг, шо эки ракатны битдирип къояжакъсан, дёрт этмежексен. Сонг да намазны айтдым, теберген заманда бираз, тюш намазны экинниге теберсенг, маркача намазны яссы намазгъа теберсенг, бек проблема ёкъ дагъы, арасын бёлюп къойсанг да, онда проблема ёкъ. Намазны къысгъартмагъа ярай, 80 километрден аз болма ярамай. Барагъан еринг болма тарыкъ 80 и кёп. 80-ден аз болса, сапар, о сапар. Гьар гюн барамсан да ишге, гьар гюн сагъа сапар. Гьар гюн. Онда обязательно именно бир сапаргъа чыгъаман тюгюл. Сен ишинг буса Дербентде, бу якъда, Кизлярда, бу якъда ишинг буса, шу 80 километр оьтемисен, бу якъгъа буса да, гьар гюн чыкъ, гьар гюн сагъа сапар. Всё. Сонг барагъан ёлунг обязательно болма тарыкъ гьалал. Иш болсун, больница болсун, зиярат болсун, гьалал зат болма тарыкъ. Коньяк сатма барамсан, болмай. Не билейим, биревге зарал берме барамсан, болмай. Дагъы да бир риба ашама барамсан, бир зарал берме барамсан, Гьарам сапар болма ярамай. Неге? Гьарам сапар болса, намазланы этежексен дёрт къайдада. Сонг да, эгер адам эки ёл бар. Муна бу сагьат алайыкъ, бизден Жюнгютейге барабыз. Буйнакскиден де барып боласан, Буйнакскиден, Къарабудагъгентден де барып боласан. Бу затдан барсанг, Жюнгютейден барсанг, бу переваллардан барсанг, 80 ёкъ Жюнгютейге. Сюбай ёкъ чу? Ёкъ. Ёкъ. 80 ёкъ, бу якъдан ёкъ. Амма бу Къарабудагъгентден барсанг, почти 90-лагъа чыгъып гете. Бу якъдан барсанг, 90-лагъа чыгъып гете. То есть, Жюнгютейге барасан, мен просто айтып къояйым, сиз англашылагъан гибиде. Бу якъдан барсанг, сапаргъа тие, бу якъдан барсанг, сапаргъа тиймей. Но оьзюнг Жюнгютейге барасан. Не этежексен? Сагъа шариат ихтияр бере. Сен только шо сапар намаз болсун деп йыракъдан айтасан, сапар намаз къылма ярамай сагъа. Англашылды? Амма бу якъ ёл арив, не билейим, бу якъда бир дагъы биревлени гёрюнмей, бу якъдан онгайлы, масала, тюгюлмю? Бу якъда перевалланы сюймейсен, айланмакъланы сюймейсен. Ну, именно намаз боладыр тюгюл, шо ёл рагьат. Шо положениеде сагъа ихтияр бар, Жюнгютейге барагъанда, Къарабудагъгентден барамысан, сапар намаз къылма ярай. Амма бу якъдан барамысан, сени сапар намазынг саналмажакъ. Сонг да болма тарыкъ километраж. Англашыла чы? Нечик? От точки А, от точки Б деп айтайыкъ чы. Шо болма тарыкъ 80 и больше. Англашыла? Сен бу ерденсен, масала, Алмалыдан. Чыкъ гир, чыкъ гир, чыкъ гир, чыкъ гир. Смена 100-ге чыгъып бара. Ну, километраж. О саналмай. Англашылды? Болма тарыкъ расстояние шо. Расстояние болма тарыкъ. Шо расстояниеде проблема ёкъ. Любой заман ортасында. Юртдан чыкъдынг, уже мусафирсен, къылажакъсан намазны. Ана къойдум мен сизин соравлар бермеге. Гьали межитге гирдим мен, межитде адамлар бар, намаз этип тура, мен сакъда. Гьали мен, например, олар жамият къылмай, мен къыламан, артындан оьзюм отдельно сапар къылып боламанмы? Олар сен мусафирми, яда сен местный халкъмы, билмейсен. Мен бир зат демеймен, бараман, гёрдюм, бир межитге гирдим, ичи адам да толгъан. Булай этежексиз. Гьали межитге гирдинг, сени йимик машин гёрдюнг, чеченлер машинлер бар, например. Эгер сен шо сапарчылар экен билемисен, сапарчылар экен билемисен, сапар ниет этип артына тюшежексен шо. И сапар намазланы да этежексен. Амма гиргенсен, местный халкъ гёрюнюп тура, футболкаларында токътагъан, къырдан гелген халкъ гёрюнюп тура. Шо положениеде сен не этежексен? Этежексен оланы артындан дёрт ракаат намаз. Неге, о местный халкъны артындан къысгъартмагъа сагъа ярамай. Жамият бир зат да ёкъ буса? Бир зат да ёкъ буса да башгъа тюгюл. А так оьзюнг этемисен, оьзюнг янгыз этемисен, эки ракаат онда, эки ракаат онда этесен. Мен сёйлеймен жамият артына тюшмек. Билмейсен, вообще билмейсен, алып тургъандан вообще, может, местныйлер, может, сапарчы, билмейсен. Не этежексен, всё равно сен как местный йимик дёрт ракаат этежексен. Билмеген сонг, сразу дёрт этесен. Бай, Кочубейден, ону англап болмайсыз. Онда местныйлер де бар. Агьа. Бу ерде ишлейгенлер. Олар да геле тура. И бар, бени кёп бола чы, олар да бар. Гьали сен мен шулар билмеймен, шулар артына тюшюп дёрт ракаат къылып къояжакъ. Этежексен, дёрт ракаат этежексен. Билмеген сонг дёрт бола. А олар токътап къалса, эки ракаат токътап. Мен де бир токътап къояман. Айт, мен буну. Сонг дёрт этесен. Сонг дёрт. Да, дёрт этип къаласан. Билмеген сонг, любой намаз ичинде, сапар намазны ичинде сен любой ширти-мырты болса, сразу дёртге чыгъып къала. Сразу дёртге чыгъып къала. Сонг да сюннет бола, Пайхаммарны сюннети, сен сапар намаз этемисен, сапар этесен. О артынг толуп бара халкъ. Ай, машаллагь, бир межитдир, артынг толуп бара. Сагъа сюннет, эки ракаатдан салам берген заманда, мен сапарчыман мен, ну, продолжить этигиз деп айтмагъа сагъа сюннет. Чтоб олар, «Нет, къойду, бу не йимик кюйде». Сагъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан муна шулай. Эки ракаатны къылып битген заманда салам берип, олар, может, адашгъан, субгьаналлагь деп къойма болар чы олар. Айтма тарыкъ: «Мен сапарчыман, но сиз къылыгъыз», — деп айтмагъа сюннет. Гьали чыгъасан сагьатына ёлгъа, 80 километр, 90 километр. Чыкъгъан районундан этесен сапар эки намаз, о якъ тартдырып эки намаз, тюш намазны да, экинни де тартдырып этесен. Бираздан ары барып чыкъгъан, уьйге къайтып да къоясан. О, ону арив сорав. Сиз англайгъан кюйде айтайым, сиз англайгъан кюйде айтайым. Дербентге чакъыргъан сени къурдашынг, гел зияратгъа, къуллукъгъа, къуллукъчугъа. Сен барасан, Манасгъа етишип турасан, Манасгъа етишип турасан. Тек Манасгъа етишгенче, бу ерде сен тюш намаз вакъти эди, гирип Охтуруйгъа тюш намазны этгенсен, эки намазны да къысгъартып этгенсен, уже сапаргъа чыкъгъансан сен. Манасгъа етишип тургъанда о заманда, атабыз оьлюп къалды, гелме бугюн, тангала башгъа гюн гелерсен дей. Манасдан къайтма тюшюп къалсанг, не этесен сен? Шо сапарда къылгъан эки ракатлы намазынг сени шо гюн къылынды, всё. Бир зат да къайтармайсан. Тюш намазынг да, эки намазынг сени къылынды, всё. Амма къылмагъансан намаз, эсинге геле, Избербашда къылажакъман деп эсинге геле. Намаз къылмагъансан, Манасгъа етишген заман айт къойду сагъа. Всё, сени сапарынг битип къалды шо ерде. Шо айтгъандан сонг къылынагъан намазынг сени къылынажакъ дёрт ракат. Всё. Тебергенден намазы? Гьа? Тебергенден намазы заманы гетип къалды. Намазы теберген эди. Экинни намазы, тюш намазы теберген эди. Экинниге. Экинни вакътиси чыгъып къалды. Экинни намаз вакътиси болгъан, и къылмадынг, намаз чыгъып къалды. Тёлейсен. Тюш намазны тёлейсен, экинни намазны тёлейсен, сапарда тёлейсен, эки ону, эки ону. Экишер ракат къоясан. Сапарда намазны, сапарда тёлежексен, эки, эки. Сапарда къайта тёлежексен. Тюгюл, о сапар битгенче ону айтды да, гьали. Манасгъа къайтып къалмады. Ёл къайтып къалды, къайтарып къойду сапар. Дербент, Дербент. Гьа. Например, неге деп чыкъдынг? Тюш намаз заманы битген, эки намаз чакъырды. Мен неге этген эдим тебермеге, теберген эдим. Аллагь Таала эки намазны сапарда. Отбой берип къойду. Тюш намазынг чыкъды сени. Тюш намазынг гетген заман. Сен тёлейсен тюш намазны, сагъа гюнагь ёкъ. Не? Сапар битип къалды сени. О отбой этген сонг сапарынг сени битди. Къыласан дёрт ракатны, огъар тёлеп деп айтасан, тек тёлеп деген затны гюнагьы ёкъ сагъа. Неге тюгюл эсе, сен, ну, как положено, базар юрюп турду, о отказ этип къойду. Сен, сагъа гюнагь ёкъ онда. Ну, отказ этгенден сонг сени сапарынг автоматически битип къалды сразу. Шондан сонг зат сагъа дёрт ракат бола, тек намазынг уже вакътиси чыкъгъан буса, теберип этгенинг, масала, сагъа гюнагь ёкъ. О отказ берип, сыра бараман деп гетсин. Отказ этип, ону къайда баражакъсан? Сыра баражакъман, что случилось деп бола чы. Всё, битди, сапар продолжается. Онда, оказывается, шашма бажармай, короче, атасы тазиятханадан тюшдю. Всё, то же самое же продолжается. Созула. Просто мен айтагъаным, билмеймен. Айтагъаным, мен отказ этип, уже сен бармайын болсанг, мен айтаман. А так о, олар бугюн бажармай, ишлер, о, бу деп, сен, ярай, онда ахмакълагъа гирип къаларман деп гетемисен, всё, бир зат да ёкъ. Эгер тойгъа гирип къаларман десенг, о да узун. Да, башгъа къуллукъ. Да, башгъа къуллукъ гелемисен, гьарамгъа гирме ярамай. Алай эди. Канал бензин тюгюл. Бу ерден гетдим Астардан, чыгъагъанда, мен сапар, мен къайтып гелме сюемен, гелегенде суббота гюн, алтынчы гюн сапар боламан дедим. Бармы ихтиярым, дёрт гюн чыгъар. Муна тангала понедельник гетдим, бараман онда, этемен ишлеримни, суббота гюн мен сапарым битмесин деп, суббота гюн къайтып чыгъаман алтынчы гюн. Шу ниятына гетмеге ихтиярым бармы? Гьали англагъыз шу соравну. Бу арив сорав. Муну ичинде нечик айта? Расплох дей, нечик айта? Подвох дей. Ол эзип бар муну ичинде. Нечик бар онда? Алты гюн гьакъындан сёйлей муну китапда. Китапда сёйлей, сен баргъан заманынгны вакътини сёйлей. Гьали сапар, сен сапардасан чы. Может, очень сен эсинге геле ахшам етишемен деп. Тюгюлмю? Астрахангъа етишесен ахшам. Аллагьны иши кёп бола чы. Дёгерчигинг тешилди. Ондан бир гъыжы къойдунг, ёлланы бегитип къойдунг, палан, кёпюрню бегитип къойгъан, палан болуп къалгъан. Ону учун ёлланы тутуп санамажакъсан. Санажакъсан къачан? Шу Астрахангъа гирдинг, салам алейкум. Астрахангъа гирдинг, о шо биринчи гюн сени. Англашылды. Шу Астрахангъа гирген гюн, муна. Масала айтайыкъ, понедельник сен айтаман, бажарылды, бир арив бажарылды. Сен понедельник гюн гирдинг Астрахангъа. Понедельникни санамайбыз. Ровно дёрт гюн де гетди, и суббота гюн чыгъажакъсан. Не этесен? Сен шонда баргъанда сен местныйсен. Сен местныйсен. Онда баргъанда сени сапарынг бите. Шолай не yapmışlar? Да. Значит, сапар болмайды. Ёлда сапар болады. Только ёл. Только ёл. Ерде сен, я, айтып тур чы, сен баргъан ерингни дёрт гюн къалагъанны уже билемисен, гирген чыкъгъан гюню де санамай деп, сен местный. Агьа, бирлер айта дагъы да бир уьч гюн эте, уьч гюн. Тюз тюгюл. Дёрт гюн, уьч гюн. Тюз тюгюл. Уьч буса ярай деген зат айта. О хилаф масъалалар бар чы, нечик бола? Биз сёйлейбиз, биз артында сёйлейбиз, масъала айтаман. Сатып алыв, машин бер, миллионгъа бермеймен, беремен, 800-ге бер, 800 десе эшитдинг. Къулагъынг тутуп, о, 800 деп айтгъан, 800 деп айтгъан эди. Эми биз сёйлейик просто. В итоге не болду? Ахырынчы соравунг затдыр сени, ахырынчы точканг затдыр, миллионгъа токътагъансан. Шолай да гьукмулар бар чы. Бир уллу имам айтгъан уьч гюн деп, палан деп айтгъан деп, олай затлар бар. Гьасили каламны ахырынчы лап токъташгъаны дёрт гюн. По крайней мере, бизин мазгьабда имам Шафии айтгъан шу. Уьч гюн. Сапарда этип турасан, ёлда. Да. Ёлда этип турасан, эгер оза этмесенг, онда суббота гюн болгъунча къалма, жума гюн ахшам къайт. Гьа, токъта, яхшы, жума гюн ахшам къайтамысан, сапар. Сапар бола. Гирген, чыкъгъан гюнню санамай, сен алты гюн равно толмай буса, беш гюнге чыгъарса, всё. Беш гюнге чыгъарса. Жума намаз, как обычно. Не зат сорап? Да. Тек уьйдегинг тюгюл. Гьали уьйде сен, уьйде тура туруп сен, жума намаз къылгъанда сен гелмесенг, уьч шолай жумагъа гелмесенг, юрегине адамны мунафикъ деп печать басар деп бар Пайхаммар гьадиси. Англашыла, о бек гючлю зат о. Бир. Ондан къайры адамгъа, масала айтайыкъ, адам яшай буса 70 йыл, грубо 70 йыл алсакъ, 15 йыл шондан тайдырсанг, 55 йыл. 55 йыл ичинде адам нече жумасы болма тарыкъ? Масала айтайыкъ, 1000. Шо кемине ярамай. Англашыламы? Гьар адамны, гьали бу намазныки кёп вообще. Англашыла? А жуманы къойма ярайгъан затлар кёп аз. Оьлеген болуп, бир аврув болуп, бек аз бола. Шону учун сагъа нече йыл бар? Масала, спрос болса, 70 йыл бар. Так, 15 тайдырдыкъ, 55. 55-ни артдырабыз мунчагъа. Так, сени болма тарыкъ 1500 жуманг. Къайда? А ёлгъа чыкъгъан заманда сагъа бираз енгиллик бар. Боламыса барасан, болмаймысан къалажакъ. Уьйдегинг тюгюл. Мунда болмай деген зат ёкъ. Англашыламы? Да, сапарда бираз енгиллик. Боламысан, онда да къойма ярамай сапар. Отдых. Лечение барасан, дюр. Санаторий болсун, лечение болсун, адам астматик бара, гьава, тереклени тынч ала, любой пайдалы зат бола чы. Шогъар, например, айта ярай. Тек китапларда бар, айтгъан ерлер бар. Адам просто, не, путешественник, да? Экскурсия. Арувлукъгъа къарама. Гьа? Арувлукъгъа къарама. Экскурсия де, экскурсия. Просто минбарлагъа къарай, ва, тавлагъа къарай, ва. Дагъы мурат ёкъ вообще. Чисто любоваться деп айта чы. Арувлукъгъа къарама чы. Шо адам къылмас деп бар китапларда. Каньонгъа барма, каньонда этген ярамаймы? Каньон шо болмай. Дагъы зат ёкъ. Дагъы мурат ёкъ. Самолётда намазны. Самолётда намаз боламысан этежексен, болмаймысан олтургъан еринге этежексен, намазынг бармыса да, ёкъмуса да, вакътини сыйлап этежексен, ерине етишген заманда, как положено, этежексен. Да. Ярай. Баргъан ерде жума межит ёкъ экенни билмей барсанг узакъ замангъа, бир айгъа. Баргъан сонг билесен, жума межит ёкъ шонда. Нечик болажакъ? Жума къылмайса, ёкъ жума. Ондан гюнагь боламы, болмаймы деймисен, билмеймен сёз. Эгер гюнагь боламы, болмаймы дейсенг, просто не учун баргъансан? Тарыкъгъа, герекге баргъансан, тарыкъгъа, герекге баргъансан, жумада ёкъмуса жума, сени жуманг тюш намаз. Гьали ондан нечик айта? 40 адам болсун, любой ерде къылма ярамай жума. 40 адам болсун, юрт болма тарыкъ, месле болма тарыкъ, бары салынгъан чы условиялар. Шо бириси де ёкъмуса онда, вообще межит де ёкъ, бир зат да ёкъ. Капирлер ерине баргъансан, сагъа жума ёкъ онда сен. Не этежексен? Сени жуманг тюш намаз. Ну, заработки поехал, вариант бар чы. Да. Ну, бир зат бар, ону бир алим айтайым, ушатдым шо затны, мен сизге айтайым ону. Бир Сибирьге баргъан бир адам, Сибирьге баргъан. Ондан туруп мунда сорав бере. Эй, мунда гьалал зат ёкъ, не зат ашайым мунда дей. Бу айта, эй, гьалал зат ашама сюемисен, къайт уьюнге дей. Барып орусдан тёрюне дей. Сен онда союлгъан мал сюемисен, яни къуйрукълар сюемисен. О ашамагъа таза сюемисен, оьлюп тур ерингде, уьюнгде. Оьзю келип къала. Гьали барып тёрюне де, мен не этейим, ашамаза ёкъмуса, къайт уьюнге. Яда сен аша йымыртгъа, аша балыкъ, аша кефир, о, бу. Ону сюймеймен деймисен, я, къайт уьюнге, жаным гетди. А? А? Ну, понятно, строго базар, по порядку, как положено. Тартгъан, а? Дисциплина гетиртесен намазгъа, англашыла. Теберилген намазгъа, чу олай-булай да болмас, чётко гезип къойчу ерин. Теберилген намаз не зат ярай, нечик ярай, шону билмеймен. Теберилген намазда, теберилген намазда экинчи намаз этемен деп айтмасанг да ярай. Бир. Теберилген намазда очередь соблюдать этмесенг де ярай. То есть эки намаз биринчи этип, сонг тюш намаз этсенг де ярай. Проблема ёкъ. Бир дагъы ярай арасын бёлмеге де. Эки ракат тюш намаз этгенсен, биревге: «Салам алейкум, алейкум салам», не этдинг? Бара, о якъгъа бараман, бараман, беш минут сёйлединг. Туруп, эки намазынгны къайтып эки ракат этесен, сагъа бузулмай бир зат да. Тартгъан заманда шоланы бириси де ярамай бизге. Тартгъан заманда шоланы бириси сен этсенг, битди. О намазны оьзюню заманында этесен. А теберген заманда буса, олар барысы тайып къала. Адетден вопрос. Ай ичинде магъа бир керен жума намаз берип болмай эди. Ишге бараман. Бир керен геле жума гюню ай ичинде. О гьар айда, короче, бир жума гюнюм къала. О гирмей гьадисге. Муна о гирмей. Гирмей. Айда бир керен жумам къала дей. Ишге гёре. Шо тюшюне, о гирмей огъар. Тек китапларда айта, любой заман китапларда айта, адам яшама тарыкъ дей дин учун. Гьали бир арив машина ал, джип машина алгъансан, не учун алгъансан? Къыдырмагъа салма ниятынг. Ниятынг сал, зиярат, гьали янгы машина бир керен сама зиярат къылмагъансан, дёгерчик тешинсин. Не? Тез бар, бир зияратгъа бар, яхшы болур. О янгы машинаны сен бир арив биревню къыдыртмагъансан, адашайсан. Къара, любой зат сен къурма тарыкъ дин. Бизин ахырынчы точкабыз бизин буту учун, бизин гьали бир этебиз, этебиз, авлиялыгъыбыздан этебиз. Аллагь шо бизге тартды. Авлиялар. Бир къурдашны гёргенде, барысы да гюн чыгъа. Шолай зат дюнья. Шо, нечик айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, тюени закатын чыгъарыгъыз дей. Бир тюеси бар. Закатын чыгъар дей, нече закат чыгъар дей. Аркъасын бер дей, то есть къыдырмагъа тарыкъ адамгъа дей, бер. Алып бар дей. Бирев минме тарыкъ буса, миндир дей. Жума гюн сютюн гийирме деп бизде гелген шо, сютюн бер. Шу затлагъа. Машинники шо, къыдыр, тарыкъ адам буса алып бар, кёмек эт, сюйреме тарыкъ, сюйре. Бизин бар затыбыз, мен айтма сюемен, Юсуп гьажи, бизин барлыкъ ишибиз, амалыбыз, машинибиз, ашыбыз, къашыбыз, акъчабыз, бар ишибиз де бизин ахыратгъа, ахыратгъа. Шу ахыратгъа бираз къаршы гелемсе, оьзюгюз кюйлейсиз. Оьзюгюз ишден тай деп де нече этсе, олай ишлер кёп бар, например. Амалдан гелип, не билейим, биревню къоюп боламы, болмаймыса, шонда айтгъан бир уллу арап бир гелген, хотя бы шу уьч гюн арт-артындан болмасын дей. Шу санитар кюйде жумалар, гьали о милициялар эте, милициялар, баягъы о солдатлар, милициялар постоянно оьзю солдат йимик тура олар. Шолар эте, уьчге чыгъып къалмасын дей. Жуманы къалагъанлары уьчге чыкъмасын деп бек бувар эте шолар. Вахта булан 3 ай туруп гелгенлер бар, ишлеп Сибирде. А олар масъаласы? Тюш намаз болажакъ. Жума ёкъ огъар. Яни арагъызда бир адам бар буса, Абу Гьанифа мазгьабында, имам Абу Гьанифа айта, уьч-дёрт адамдан да жума бола деп. Яни баргъанча, эгер шолай зат буса, бир-бирине ойлашып къарама да ярай. Уьч-дёрт адам жума этип боламысыз? Болмаймыса, тюш намаз этесен, сен жума. Болмас. Эгер бетин урагъан, танавун сындырагъан, билмеймен, яман, шариатгъа къыйышмайгъан зат бар чы. Бойлар, бой. ММА гиреми, къайсы гиреми, шону. Шо зат къыйышмас. Къыйышамай. Къыйышмай. Тутуш борьба ярата шо, шариат ярата. Булай хынжал затлар ярата, ат ярата, не билейим, атагъан, гюч салагъан, тартылагъан. Кёп зат бар ярайгъан. Футбол болсун, не билейим. Борьба ярай. Борьба ярай, юзеген зат ярай. Шо ярайгъан затгъа барамысан, сапар. Ярамайгъан затгъа, Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам, адамны бетине къайдан, гьайванны бетине урма ярамай. Гьайван, тили ёкъ, жаны ёкъ, гьайван. Сен шону бетине урсанг, ачувунг чыкъгъанда аркъасын ур. Не билейим мен, къурсагъын ур, бу якъдан артын ур, зат. Сен шону бетине урсанг, къыямат гюню сагъа геле о. Гьайван да ярамай бетине урма. Адамны бетине вообще. Дагъыстанда бираз башгъача да. Бизде уруп танавун сындырмаса, бизде ябушмаса алмай. Арапларда яхшы, алып тапочканы шам-шум, шам-шум. Олар гьадисге гёре, бизин десек, бизинки шайтангъа гёре эди да. Дагъы сорувлар ёкъ буса, Аллагь рази болсун сизге де, гелген бизге де, къонакълагъа. Ассаламу алейкум.